Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 15 tarík Januari 2026, bicibbar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, duniyar beggúnottu aró dhoóñr adalot ICJ mazé goto hailla 3 dinor dinor fúnani fúnaiyé dé Gambiyar ukilor thimor torfóttu ekzonottú aró ekzonor historire, fúnanire endilla behétor fúnaiyé dé ziyán Rohingyalla buliyaré duniya bórot nuwa gorí tarik boinné Bormat Rohingya ókkol Bormar age accíl dé híyanot ar Rohingya ókkolottu fottí ekkán hók accíl dé ziín aste aste hári lofélaiyé. Hé háloti jenosaid gorí aiyér dé, jenosaid sirif 2016-17 mazé noó, bicí deri lóti pre-plan goríyaré goijjé dé híyanor dhukument, sóbut fottor, tamam dolil ókkol pec gorí boyan goijjé. Fottí uggúa ukilor alok alok thopik, héçe bútore fottí uggúa ukil alok alok doroja, motolob ek ekzonor hotá endilla strong, endilla mozbut, endilla dhukumentor sáñte pec goijjé dé, bicí bári uzon loiyaré pec goijjé. Kiyór kiyór hotá bicí bári, ar kiyór kiyór hotá bicí zoruri, ar kiyór kiyór hotá Rohingyalla buliyaré bodda sobut. Héçe bútore bicí zoruri óiye dé, goto hailla 3 dinor dinor mazé fúnaiyé dé, zibá Miss Dim Hok, young star ukil, maiyafua asé, íbaye hoiyé dé yían, yíanolla zoruri óiye dé, ziyán e Bormar zalem military council hókumote tamam buddise pre-plan goríyaré, jútha misá hotá loiyaré, Gambiyar moddimar amne samne mukabela goríbolla aiccé, yíanor jowab Miss Dene diyé dé, endilla gorí diyé, ziyán age lótiyaré jowab di raikké. Hotá híyan óiye dé 2016-17 mazé Arkanot Mondu Busidong Rasidongor mazé Rohingyar freedom fighter ARSA ye decot gordi terrorism hámla goijjé dé, híyanor jowab diyé dé, hén hoiyaré pre-plan gorí aiccé dé híyanor jowab age lóti endilla gorí di raikké dé, Bormar military council hókumote lagaiyé dé elzam yían bilkul jút, honó ottór mazé ítara terrorism noó goré, ar ítara terrorism dhaiyó noó, ítara nizor hókolla tíaiyé, bolke terrorism Bormar military council hókumote goijjé dé hítarar uore. Kiyólla mamela híyanore IIMM e tahkik gorí age lótiyaré faisala fúnai diyé, honó ottór mazé Rohingyar freedom fighter e terrorism noó goré, ítara sirif nizor hókolla tíaiyé dé, híyanot clear operation genocide goijjé dé, yar eto bosór age genocide gorí aiyé dé híyanor mazé ítara nizor hókolla noó tíya, zeéñtte tíaiyé, héeñtte ítarar uore nam yían diyé dé, yíanor óiti ar tamam logical hotá ziín bicí hóti bicí Rohingyattu zoruri ziyán muhtarama Dime goto hailla ICJ mazé fúnaiyé hotá iínoré hás gorí Rohingyar taalim yafta leader, activist ar student youth ókkolottu beca beci gouror sáñte maánire buzí fare dé héndilla word loi note goríyaré rakón. Kiyólla e Bormar zalem military council hókumote manpower híyan loiyaré ICJ mazé mukabela goittó aiccé dé. Yar baade muhtarama Dime aró hoiyé dé, maiyafuain, gurafuain iínoré kotol goijjé, yíano decot gordi terrorism Bormar hókumote goijjé dé híyanor ilzam lagaiyé. Yar baade Rohingyar mutallek Gambiyar kesor dolil diyé dé, Bormar military council hókumote Rohingya ókkolore genocide goijjé dé, genocide óiye dé híyanor clear hoi diyé dolilor sáñte. Yar baade aró oinno oinno ukil ókkole hoiyé dé, Bormar military council hókumote Arkanot Rohingya ókkolor uore torika banai, monsuba banaiyaré, zani fúniyaré Rohingya ókkolore genocide goijjé dé, yían acanokot óiye dé noó, yían goijjé dé, yíanoré hoiyé. Yar fore aró Gambiyar torfóttu ar motto sobut pec goijjé dé, ziyán Rohingya ókkolore genocide goijjé ar fara gór tobah goijjé, iín beggúlunore sobutor sáñte hondilla gorí Bormar military council hókumotor fouj ókkole goijjé dé, yíanor sobutore pec gorí arekbar hoi diyé. Yar baade Gambiyar insafor uzire aró hoiyé dé, Bormar military council hókumote Rohingya ókkolor uore goijjé dé genocide ore sóoli nofaronor wojá loiyaré fura Bormar mazé Bormar hálot endilla ógiyoi goi dé, yíanoré hoiyé. Motolob, 2019-or foila mamalar mazé provisional measure dil, ziín Bormar hókumotóre alert gorí dil de Rohingya ókkolóre mozid ar zulum nogoríbolla ar sóolibolla. Híin nógoré, gorí nofaré, híanolla fura Bormar mazé ehón halot hóraf óigiyoi, inkilab aigiyoi goi, Borma báñgi giyói goi de yíanoré hoiyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumotór team ICJ mazé mukabelar sámna goittó aiccé de team íbaye kissú kissú boyan ókkol ehón ehón ziín Gambiyar torfóttu Rohingyar uore genocide goijjé de iín ókkol fúnar ukile híinoré saiyaré Bormar mazé bordhílla hálatoré bodolai félaibólla kucíc gorér. Héçe bútore military teamor sordar Kuku Lainge areggúa interview mazé hodún hotá bicí bebuniyad ókkol hoó cúru goijjé. Héçe bútore foila hoódde Gambiyaye, Gambiyar ukil ókkole ziyán Bormar mazé military council hókumote Rohingya ókkolór uore genocide goijjé hoi ilzam lagaiyé, yían bilkúl bebuniyad, yían golot. ICJ ye golot mokoddima soladde hén hoiyaré noiya jútha propaganda ókkol ehón gorá cúru goijjé. Sirif íte noó, híyarfore teamottú óiti ar Bormar military council hókumote yó dhoilla bodhoilla media estemal gorí ar fura Bormar koumoré ziín Buddhist ókkol asé ek zati, iín beggúlonoré yó uskaibólla bóliyaré bicí dhoilla kucíc ókkol gorér. Ehón hálot eddúr foijjonto forók óiye de, yar age Bormar Tarattún Sengamiyo 135 zat koum beggúlone kúci óiye ICJ mazé Min Aung Hlaingoré sáza dibou de mokoddimar mukabela gorá foredde yíanor uore. Ziyóttor mazé cúru óiye Gambiyar ukil ókkole strong mozbut dolil ókkol pec gorér, sóbut ókkol pec gorér. Ehón fura Bormar akér Buddhist beggúlun uggúa kuffar millotun wahida héndilla kissú hálot bodoli zargói. Éçe bútore Arkanot asé de e zalem nazi Mog bagi foijjonto. Hétolla hás gorí duniya bórot asé de tamam Rohingyar leadership, activist, politician ar talim yafta foraleka buzóiya beggúlone hámica ICJ r case loiyaré zeddúr fare eddúr kucíc gorónnan ar yíanoré kamiyab gorí faribólla bóliyaré 30 tarík foijjonto fottí uggúa Rohingya bái boináin ze ziyót asé yíantu mehénnot gorón bicí dorkari, zoruri. Héçe bútore ziín dua gorí fare hom az hom híin dua gorí Allar hañsé ruju ói, ar zetará mehénnot gorí fare online ot, practical ar ICJ r muúntu hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya camp ot fottí ekkán zaya nogorí gorónnan bicí zorurot óiye. Somajor mazé propaganda fitna, zatir loi zati, ezzon loi ar ezzon, iín beggúlun félai di, zibá ahéri ducmon, ahéri monzil, ahéri insáf faibar wokto thaim aiccé, ibár mazé yó ekkattha ónnan bicí zoruri óiye. ICJ r mehénnot hone goijjé, hone nógoré, iínor fisali nozai. Ze goríbou gorók goi, ahér Rohingyaye goijjé dé, Rohingya ezzone goillé beggúne goijjé fán. Hétolla ektelaf cúri diyaré iín endilla uggúa wokto din aibóu, kamiyab ói baade fottí ekzone zani faribóu fottí ekkán ciz. Hétolla ehón wokto de sirif ittifak ittihador sáñte age boçónnan ar mehénnot gorónnan. Ehón alhamdulillah duniyai bórot ar hás gorí Rohingyar muke muke ar mozlum ókkolor muke muke eddúr foijjonto óiye dé nizottú yó lager, endilla kúci lager dé, insáf faiyí dé oddók héndilla lager. Kiyólla hondilla gorí kotole am zulum 2016, 17, 24 or mazé goijjé dé iín zeéñtte international ukil ókkolor zubanottú fúnir, fottí zonottú ehsas ódde, subhánallah, endilla gorí añárar uore genocide goijjé dé hén hoi. Ar e zalem ducmon ókkolor uore bicí gín ókkol aiyér, ar dil razi ódde ze honó woktor mazé e ducmonottú nizor maa bafor, nizor wotonor, nizor zominor Islamor bodola fottí zone loibolla bóliyaré endilla ekkán monzor ó duniyar mazé kaim ór historical Rohingyalla bóliyaré. Yar baade arekkán zoruri hóbor, giyói de háilla Bangladecór muhajirin Rohingya camp or mazé hás gorí Rohingyalla bóliyaré bicí behétor muhtaram ar muhsen janab Mistor Mizan sar, Tripura RACir chairman, zibá Rohingyar relief óti, Rohingyar repatriation óti, Rohingyar mutallek Bangladecór refugee camp ot saá sita gorá óti, íbar zimmadar uggúa camp or mazé visit goijjé bicí deri baade. Visit or mazé hás gorí program híba ehón ehón camp or mazé soledde football club, football kéladde team ókkol banai diyé dé, torika ókkol banai diyé dé, híinoré saá sita goijjé ar UCR or mustakil chairman ar member ókkol óti beggún loi millé ar hás gorí kemor mazé aman cánti aibálla bóliyaré bicí bicí kucíc ókkol gorédde zibá janab Muhammad Mizan sar íbaye hás gorí kéla kúla loiyaré ekzon arekzonoré muúmikká aní fare, ador muhábbotot gólai fare, danga fosad, kúna-kúni, kidnap gorá, iín beggúnor mahólottú alok goríbolla bóliyaré bicí deri lóti kucíc goríyaré ehón muhajirin kemor mazé ittifakor sáñte tái faribólla héndilla hodún hálat ókkol banai der. Héçe bútore gotá háillar purugaramot bicí bicí hétab ókkol goijjé, keéngoillé Ruáingga ókkolólla behétor óibo dé, ar behétor ófan goríbolla nizottú kucíc gorá foribó dé, iínoré hoiyé. Héçe ekkán bicí uzonor hotá hoiyé, ziyán Ruáingga bái boináin beggúnottú fúnonnán zoruri, zobordós hotá híyan óiye dé. Ruáingga tuáñra eddin no eddin nizor wotónor mazé zorur zaiba, hámaka zaiba, incálla tuáñrattú zaiyó foribó. Yíanor mazé honíkkottú modot loibólla, honíkkottú rahám goríbolla zorurot noó. Motolob, honíkké tuáñráre rahám gorí deddiyé noó, honíkké tuáñráre rahám gorí loi deddiyé noó. Yían sirif tuáñrár hók, hámaka yían tuáñra hásil gorí faribá, yían tuáñrár hók de hétolla, hén hoiyé. Motolob, tuáñrár hók tuáñra eri nodilé, honó ottór mazé Mog Bormá ducmone tuáñrár hók maçi gorí nofaribó dé, híyanor icára diyé dé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Ehón ehón e zalem nazi Mog bagi Bangladecór bouḍaror mazé ze mamela ókkol gorér, e mamela hín baade goto 14 tarikor din Mog bagi loi Bangladecór BGB loi areggúa boiçók óiye. Boiçók híba hone goijjé, keéngorí óiye, yían honíkké hoi nofaré. Híyanolla bóliyaré midhiyat aái baade ehón Bangladecór foren ministar Mistar Touhid Hosenor torfóttu boyan uggúa diyé. Honó ottór mazé Mog bagir loiyaré sorkari taallukat nái. Motolob, kanuni tor uore Bangladecór hókumote Mog bagir loi honó ottór mazé sorkari taallukat nógoré, mumikká nogoríbou. Kiyólla Bangladecór hókumote hoi fare dé Mog bagi uggúa hókumot noó dé híyan. Híyanolla honó ottór mazé sorkari taallukat noóibo hén hoi Touhid Hosenor boyanor mazé hoiyé dé yían zana giyé. Yárbaade Touhid Hosenor boyan ibá, zibá Teknafor mazé Mog bagi loi BGB loiyaré hotábattára óiye, boiçók óiye, híyar baade boyan ibá aiccé dé. Ar ehón foijjonto bouḍaror mamela loiyaré Mog bagir loi hon dipartmente hoiyé dé hotá yían fakka gorí midhiyat nuaiyé, afuwa hísafe ehóno soledde asé. Ar militari kaunsil hókumotor sofiroreyó dhakiyaré Bangladece hoiyé dé asé, héçe ekkán juabó Bormar embasiye diyé dé, Ruáinggar ripatriyecon zorur óibo, ekká thaim laibo, intizar gorá foribó hén hoi Bangladecór gormentoré hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.